Дигорайы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны районы поликлиникӕйы бындурон цалцӕг. Куыстытӕ райдыдтой ацы аз мартъийы. Бӕстыхаймӕ зылд нӕ уыд 30 азӕй фылдӕр. Сӕрмагонд программӕйы руаджы йын баивтой йе ппӕт коммуникацитӕ дӕр, рудзгуытӕ ӕмӕ пъолтӕ. Базылдысты поликлиникӕйӕн йе ддаг бакастмӕ. Бындурон цалцӕгмӕ бахаудысты фыццаг дыууӕ уӕладзыджы. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма бакусдзысты ифтонгады фарстайыл дӕр. Адтӕй хъӕбӕр ӕвзӕр уавӕри. Нур ба си ремонт конд почти ӕрцудӕй уже ӕма нӕмӕ бафснайунтӕ гъӕуй. Ма удта, конечно, косунмӕ си ка коса, уонӕн уодзӕй уодӕнцойнӕ. Ма цидӕр адтӕй, уони фӕрсти уӕнгӕ никкӕдзос кодтонцӕ, фӕрстӕ дӕр ма штукатуркӕ дӕр нӕуӕгӕй, пъолтӕ дӕр нӕуӕг ӕнцӕ, батарейӕй, электрический хабӕрттӕ еугурӕй дӕр полностью ӕййивд ӕрцудӕнцӕ.